Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam Sony Ericssona T700. Telefon bardzo smukły, cienki, bardzo elegancko to wygląda. Na bocznej ściance znajduje się klawisz ściszenia i pogłaszania, zmniejszania i zwiększania zdjęć. Posiada on również spust aparatu. Niestety w tym telefonie nie znajduje się autofokus, który łapie ostrość w aparacie. Po drugiej stronie znajduje się fastport ładowania, oczywiście ten standardowy dla Sony Ericssonów. Obok znajduje się slot na kartę pamięci. Telefon obsługuje karty pamięci M2 do 8 GB. Na tylnej ściance znajduje się aparat fotograficzny 3,2 megapikselowy. Aparat jest dość dobrej jakości, tylko z tym, że nie posiada autofokusa. Troszkę go wyklucza z tej jakości, bo jeśli chcemy zrobić w przelocie zdjęcie, nie zrobimy z dobrą ostrością. Telefon posiada również diodę LED. Dioda LED można również wykorzystać jako funkcja latarki oraz obok głośnik główny, też dość głośny i dobrej jakości. Na przednim panelu znajduje się czujnik światła. Teraz sprawdzimy funkcję tego telefonu. Przyjrzymy się mu bliżej. Telefon posiada menu podobne jak inne Sony Ericssony. Jest bardzo ono zbliżone. Jak widzicie, sprawdzimy sobie teraz funkcje drobne tego telefonu. Menadżer plików, do których później wejdziemy. Aplikacje połączenia wideo, czyli wideo rozmowy, kalendarz, zadania, notatniki, które możemy ustawić na ekranie głównym. Zawsze nam przypomną o ważnych sprawach. Synchronizacja, minutnik, pamięć kodów, kalkulator, latarka. Sprawdzimy sobie latarkę. Dość mocno nam świeci, na pewno się sprzyda, i stoper. Teraz przejdziemy sobie na samą górę, sprawdzimy rozrywkę. Mamy tu Track ID służy głównie do nagrywania dźwięków, których nie znamy, i pokazuje nam utwór i wykonawcę. Usługi lokalizacyjne, jest to GPS, ale tylko i wyłącznie przez internet. Gry, Video D, Photo D, Music D. Są to programy, dzięki którym możemy konwertować wideo, zdjęcia i muzykę. Sterowanie zdalne, dzięki któremu możemy za pomocą Bluetooth połączyć się z innym telefonem poprzez podanie odpowiedniego kodu, takiego samego na tym telefonie, jak i na drugim. Możemy z tego telefonu korzystać przez Bluetooth z innego. Możemy używać jego SMS-ów, odtwarzać dźwięki itd. I nagrywanie dźwięków. Teraz przejdziemy sobie do oryginalnych dźwięków tego telefonu, jakie zostały wgrane. Tu mamy akurat dźwięki oryginalne z Playa.
Teraz sprawdzimy sobie oryginalne gry, jakie zostały grane w tym telefonie przez Sony Ericsson. Tu mamy jakiś mini golf, coś tam, no, super, jakiś Brookwood. Zobaczymy dalej. Aplikacje oryginalne. Są tu jakieś aplikacje, które będą nam pomocne, jakiś konwerter, jakiś czas, obliczenie czasu i tak dalej. W tym telefonie można oczywiście grać nowe aplikacje. Oczywiście tylko i wyłącznie w formacie JAR. Telefon oczywiście nagrywa wideo w format 3GP. Telefon posiada wyświetlacz 2,0 cala w przedziale 240×320. Został on wyposażony w pamięć budowaną tylko 25 MB, ale tak jak wcześniej wspomniałem, obsługuje karty M2 do 8 GB. Teraz sobie wejdziemy w kod serwisowy i sprawdzimy poprawność działania wszystkich funkcji tego telefonu. Można to również zrobić bez karty SIM. Prawo gwiazdka, lewo gwiazdka, lewo gwiazdka. U samej góry mamy informacje o usługach, czyli info o naszym modelu, czyli T700. Następnie mamy tutaj nasz soft. Możemy oczywiście soft zmieniać. Później po zmianie softie sprawdzimy sobie, czy nam soft się zmienił, te wszystkie cyferki. Dalej mamy wersję naszego aparatu, wersję naszego wyświetlacza. Możemy wgrywać do tego telefonu różnego rodzaju sterowniki aparatu, sterowniki naszego ekranu wyświetlacza. Dzięki temu możemy ulepszyć jakość widzenia i jakość zdjęć aparatu poprzez wgranie tych modyfikacji. Możemy również grać akustykę lepszej jakości jeszcze dźwięku, akustykę na lepszy głośnik, głośniczek do rozmów i akustykę do lepszej jakości i głośnej muzyki głównego głośnika. Dalej mamy blokadę karty SIM. Tutaj oczywiście odblokowujemy kartę SIM, jeśli mamy tylko u jednego operatora, poprzez wpisywania różnego rodzaju kodów, które dostajemy. I w testy usług mamy sprawdzenie poprawność naszych kolorów na wyświetlaczu. Następnie mamy tutaj diodę LED, słuchawka, klawisze. Klawisze czy nam poprawnie wszystkie funkcjonują. Głośnik główny, słuchawka. To już wszystko, co mogłem powiedzieć o tym telefonie. Dzięki za oglądanie. Zapraszam Was na kolejne moje filmiki z udziałem Sony Ericssonów i Nokii. Cześć.